Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии сүрүн таһаартан көрөҕүт студияҕа Любовь Васильева үлэлиибин. Бу чааска. Суоппардар өрүһүнэн айан сырыытын бобууну кэһэллэрэ бүгүн Сунтаар улууһугар Бүлүү өрүһү туорааһыҥҥа икки массыына ууга түстэ. Бүгүн Дьокуускайга ытык бэтэрээннэри чиэстээтилэр Республика Ил Дархана Егор Борисов сэрии кыттыылаахтарыгар үбүлүөйдээх мэтээллэри, итиэннэ өйдөбүнньүк бэлиэлэри туттарда. Улууска түргэн интернет тиийдэ. Чурапчы олохтоохторо саҥа оптоволокно ситиминэн интернет өҥөтүнэн туһаналлар, IP-телевидениеҕа холбоноллор. Саха Республикатын суол-иис министиэристибэтин дьаһалынан муус устар 15 күнүттэн өрүһүнэн сырыы тохтотуллан турар. Ол үрдүнэн сорох айанньыттар бобууну кэһэллэр. Бүгүн Сунтаар Кириэстээҕэр өрүһү туораабыт КАМАЗ уонна УАЗ массыыналар ууга түстүлэр. Быһылаан туһунан Мария Кобельянова репортаһа. Бүгүн Сунтаар Кириэстээх аннынан өрүһү туорааһыҥҥа кирпииччэ бэлиэ турбута номнуо үһүс күнэ. Ол эрэн шлагбауму тумнан, атын сиринэн уоран туорааһын син биир тахса турар. Өссө биитин быйыл муус устар уон үһүс күнүттэн Бүлүү үгэһин уутун сөкүүндэҕэ икки аҥаар тыһыынча куубу ыыта турар. Бу маннык уу ыытыллыыта ыам ыйын алтыс күнүгэр дылы кэлэрэ күүтүллэр. Билигин элбэх уу эмискэ кэлиититтэн өрүс мууһа кыралаан көтөҕүллэн, кытыыта ырбыыланан турар кэмэ. Ол да иһин бүгүн сарсыарда Мирнэй өттүттэн кэлэн иһэр УАЗ микроавтобус ууга түстэ. Мирнэй өттүттэн УАЗик кэлэн иһэн туохтаабыт, түспүт, бу кытыыга уу кэлээтинигэр. Ол түспүтүгэр хобоннаннар Кириэстээхтэн массыына көрдөспүттэр. Ону биһи дьоммут Кириэстээхтэн КАМАЗ таһаарбыттара, хос хоо дьон ол түһэн билигин күн бүгүҥҥэ диэри онно тураллар. Бу эбиэтиннигэр Хунтаартан оперативная группа таҕыста, ГИМС үлэһитэ, ГАИлар, МВДлар буоланнар онно тахханнар. Билигин хостооһун үлэтэ бара турар. Хостооһуҥҥа мин өттүтүгэр үлэлии сылдьар тяжелая сотка техниканы көрдөһөн турабыт. Көрөөччүлэр көрдөһүөм этэ, баһаас туһугар ууга кииримэҥ, киһибит дьанара ынырык куһаан буолааччы бу. Бу үлүгэрдээх көрөн туран, дьиэбитигэр ыксыбыт диэн матыыптаан өссө эбии улахан сайгаак трал КАМАЗ массыына түстэ. Бу массыына киһи кыайыах соҕотох буолбатах. Микроавтобус тиэниилээх, ланкрузер соһуулаах. Дьэ буолар да эбит. Билигин Киристээх аннынан бу үлүгэрдээх массыыналары таһаарыыга сүрүн үлэлэрин хаалларан, Сунтаар Автодор, ГИМС, ГАИ үлэһиттэрэ сүүрүү-көтүү буола сылдьаллар. Онтон Сунтаар аннынан өрүс туорааһыныгар ГИМС, ГАИ административнай хамыыһыйа патрула үлэлиир. Несанкционированный выезд на ледовую переправу рек, озер, водохранилищ диэн ыстатыйа ол быһыытынан биһиги чааһынай дьоннорго үстэн биэскэ дылы суумалаах ыстыраап, должностной һырайдарга сүүрбэ тыһыынчаттан биэһэн тыһыынчаҕа дылы, оттон юридическай һырайдарга сүүс тыһыынчаттан биир мөлүйүөн холкуобайга дылы ыстарааптыыр кыахтаахпыт. Ото бу дьоннор билигин көрө-көрөлөр муус турар уу хуох диэннэр ото аһаан кэлии барыы элбэх билигин даҕаны. Бүгүн биһиги түөрт киһини туттубут, ото тутуохпут да тохтотоммут быһааран биэрдибит, онно протокол толордубут. Бобуллар кирпииччэ бэлиэтин тумнан аастым диэн үөрүмэ. Аллара өрүскэ иҥ туох кэтэһэрэ биллибэт. Мария Каблянова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Бүгүн уоттаах сэрии кыттыылаахтарыгар Республика Ил Дархана Егор Борисов үбүлүөйдээх мэтээллэри итиэннэ республикатааҕы өйдөбүнньүк бэлиэлэри үөрүүлээх быһыыга туттарда. Сиһилии бу туһунан Екатерина Аммосова сюжетыгар. Сэрии уот силлиэтин курдат аһарбыт Афанасий Николаев бүгүн көрсүһүүгэ хаһааҥҥытааҕар да долгуйан кэллэ. Сэттэ сыл ааста, ити эрээри ол суостаах сыллар өйтөн-сүрэхтэн сүппэттэр. Кини 1943 сыллаахха фроҥҥа баран снайпердар курстарыгар үөрэммитэ уонна Илиҥҥи сэриигэ хорсун-хоодуот разведчигынан сылдьыбыта. Урут киирэммит биһиги өрүһү туораан ыгыннаан ити Хайлар диэҥҥэ сэриилэспиппит. Онно кэлэммит уонна итиитэ бэрт айаҥҥа пухуҥха сүрдээх ыарахан этэ. Оҕотук 40 градус күнүс түүн 39 9. Ийэ дойду көҥүлүн саалаахтан самныбат саргылаах 62 тыһыынча саха саллаата турууласпыта. Кинилэртэн кыайыы гынаттаах 28 тыһыынча буойун эргиллибитэ. Доруобай буоллунар, сэрии буолбатын. Үчүгэйдик олордунар, онто атын тугу баҕарбаппын. Быйылгы сыл республикаҕа Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэрии кыттыылааҕын сылынан биллэриллэн үгүс үлэ барда. 400-тэн тахса ветеран тупсаҕай дьиэҕэ-уокка олорор, Кыайыы күнүгэр диэри сүүрбэччэ ытык кырдьаҕас саҥа квартира күлүүһүн ылыаҕа. Сүрдээх улахан материальнай көмө көмө оҥоһулунна. Холобур, сэрии участниктара сүүрбэлии тыһыынча хаччыны ыллылар. Биһиги республика значит, баһылыгын аатыттан. Бүгүн ытык ветераннары Ил Дархан Егор Борисов эҕэрдэлээтэ. Албан ааттаах көлүөнэ өрүү холобур буолар уонна дойду олоҕор сайдыытыгар ыллыктаах сүбэтэ улахан суолталаах диэн бэлиэтээтэ. Самое главное, вы своим трудом, Своим жизненным примером делайте все возможное, чтобы наше молодое поколение понимало содержание, суть этой победы. Благодарное нынешнее поколение якутян делает именно все возможное, чтобы оправдать это желание, доверие наших победителей. Кыайыы 70 сылыгар аналлаах үбүлүөйдээх мэтээллэри уонна республикатааҕы анал бэлиэни бүгүн 42 ытык ветеран үөрэ-көтө долгуйа ылла. Кинилэр ортолоругар Хаҥалас, Нам, Горнай улууһун кырдьаҕастара эмиэ бааллар. Билигин республикаҕа 236 сэрии кыттыылааҕа 10 тыһыынчаттан тахса тыыл ветерана баар. Кинилэр хорсун түөстэригэр сылы маннык үбүлүөйдээх наҕараадалар килбэйэ оонньуохтара. Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх үбүлүөйүгэр диэри баара-суоҕа 22 эрэ хонук хаалла. Онон албан ааттаах аҕа көлүөнэҕэ болҕомто уҕараабат. Екатерина Мостова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Орто Халыма куоратыгар 20 квартиралаах олорор дьиэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга аһылынна. Онон өр сылларга хаарбах туруктаах дьиэҕэ олорбут дьон саҥа уйаланар дьолу биллилэр. Улуус дьаһалтата оройуон үбүлүөйдээх сылыгар бэлэмнэнэн үгүс хаарбах дьиэлэри көһөрөр соругу туруорар. Александра Хабычарова кэпсиир. Орто Халыма куоратыгар 70 сыллардаахха тутуллубут элбэх квартиралаах дьиэ күн бүгүн аварийнай туруктаах. Ол курдук дьиэ анныта олоччу уу мустар сирэ буолан манна кыһыннары-сайыннары уорааннаах. Аны эбиитин ааспыт сылга дьиэ ититэр ситимэ тоҕо баран, олохтоохтор кэнники кэмҥэ үгүс ыарахаттары көрсүбүттэрэ. Уурдугар турарын биллэрбит даҕаны уонна атын вариант көстүбэккэ дьиэ ылбыппыт. Ол тухары дьиэ бу 10 да сыл иһинэн сүрдээҕин эргэрэн оттон киһи өрө тардар состояниета состояниеттан тахсыбыта ремонтҥа не подлежит диэн быһаары таһаарбыттар этэ уонна дьолго тигистибит. Үс хостоох саҥа квартира күлүүһүн тутан турабыт. Куорат хаарбах дьиэттэн көһөрүү программаҕа киирсибэт буолан, Саха Республикатын правительствотын быһаччы дьайыытынан 20 квартиралаах олорор дьиэ ити курдук куорат киинигэр дьэндэйдэ. Онтон бу улахан объегы Николай Егоров салайааччылаах Норд Инжиниринг хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ сыл иһигэр тутан үлэҕэ киллэрдэ. Правительство өссө көмөлөһөр буоллаҕына, өссө даҕаны биһиги бу маннык дьиэлэри тута туруо этибит, дьиэлэрбит, сэмнэх дьиэлэрбит элбэхтэр. Куорат иһигэр куораппыт кырдьаҕас куорат буолар. Сотору 375 сылбытын туолуохтаахпыт, ол иһин оттон бэйэбит куораппытын кыра-кыралаан бу сэмнэх дьиэлэртэн босхолонон саҥа дьиэлэргэ көһөр баҕалаахпыт этэ. Республика үрдүнэн билиҥҥи кэмҥэ хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү программа үлэлээн үгүс киһи толору хааччыллыылаах саҥа дьиэҕэ киирэр үөрүүнү биллэ. Онтон Орто Халымаҕа сайдыыны кэрэһэлиир саҥа тутуулар мантан салгыы өссө да барыахтара. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма. Сонуннары салгыыбыт. Пролегомен диэн грек тылыттан тылбаастаатаххына инникинэн ааран көрүү. Худуоһунньук кыргыттар Ольга Рахлеева уонна Анна Петрова айар быыстапкаларын итинник ааттаабыттара ылбычча буолбатах. Үрдэл арт галереяҕа бүгүн арыллыбыт быыстапка үлэни түмэр уонна инникигэ аартыгы арыйар тосхоллоох. Таатта улууһуттан төрүттээх талааннаах дьон дьиҥэ үлэлэрин хайысхата араас. Ольга уран үлэтэ таҥастан, батиктан тобуллубут уонна быысабайдаан тигиллибит буоллаҕына, Анна киэнэ тирииттэн оҥоһуллубут. Аны туран Ольга үлэлэригэр үйэлээх сыаннастары арыйар, Анна оҥоһуктара хантан хааннаахпытын, кимтэн кииннээхпитин кэрэһэлииллэр. Ол гынан баран бу үлэлэри искусство улуу күүһэ ситимниир. Үлэлиир областьпыт биир. Холобур кини Ольга текстильгэ үлэлиир, мин буоллаҕына кожа өттүнэн үлэлиибин. Ол иһин хайдах эрэ бу туох искусство хайысхата бэйэтин кытта силбэсиһэр диэммит биһи выставканы оҥордубут. Түргэн сибээс олох сайдыытын туоһута. Интернет киэҥ куйаарыгар араас өҥөнөн туһаныы билигин кэм ирдэбилэ буолан турар. Чурапчыга оптоволокно ситимэ тардыллан, сибээс номнуо олохтонно, нэһилиэнньэ түргэн интернет туһатын билэр. Мария Кириллина кэпсиир. Ростелеком компания Аллараа Бэстээх Чурапчы 182 километр усталаах оптоволокно линиятын тардан Чурапчыга аҕалла. Бу кыһыҥҥы кэмҥэ улахан үлэ баран Чурапчы уонна чугас сытар нэһилиэктэр оптоволоконнай ситимҥэ киирэн түргэн интернет, интерактивнай телевидение өҥөтүнэн туһанар буоллулар. Бу олус үөрүүлээх үчүгэй күн үүннэ диэххэ наада. Ол курдук кэтэһиилээх оптоволоконнай линиябыт үлэҕэ киирдэ. Ол курдук Чурапчы дьоно-сэргэтэ куорат сирин курдук түргэн скоростаах интернет өҥөтүнэн элбэх пакеттаах үрдүк хаачыстыбалаах IP телевидениеҕа холбоннулар. Биһиги сорукпут бу улууспут олохтоохторугар түргэн тэтиминэн олоххо киллэрэ сатааһыны биһи тэрийиэхтээхпит дии саныыбын. Онтон бу кэмнэргэ биһиги онто холбооһуну саҕалаатыбыт. Сайдыы сиэринэн үлэ хаамыытынан бу сайын иккис оптоволоконнай ситим Чурапчы улууһун нөҥүө Магадаҥҥа тиийэрэ былааннанар. Бу сайын ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕын тэрээһиннээхтик көрсөр инниттэн аныгы технология өттүттэн саҥа көрүҥнээх ыһыах буолуо диэн миниистир иһитиннэрдэ. Тэрээһиннээхтик бу көрсүөхпүт дьаһаныбыт технологиялары туһанан ол курдук итиннэ Wi-Fi туруоран раз WhatsApp курдук приложениялары телефоннарга арыйан эмиэ манна бу технология өттүттэн саҥа хаҥа көрүҥнээх ыһыах буолуо диэн эбит. Мария Кириллина, Ньургун Филиппов, Илья Борисов, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Бу чааска тахсар сахалы сонумут этинни күтүө киэһэни баҕарабын билигин нуччалыы биэриини Павел Танин ыытар. Көрсүөххэ диэри.